Hallelujah. Oh Jesus. Medo gbe na wò ame ɖe yi ke le míaƒe ŋkɔ se. Meda akpe ne Mawu ɖe agbe wò ta. Elabe enyo Mawu nu be nyigba kple woƒe ɣlidodo natrɔ naɖe le mía denyigba Togonyigba. Afi sia fi ke ne le mía míetsia bena ɖe du la míakɔ míaƒe gbewo dzi ado ɣli na Yehowa. Ayi ke Israelviwo wole kluvinyigba te la, woaƒe ɣlidodo na Mawu ye na be Farao te ɖe da asi le wo ŋuti. Mebe gaƒoƒo ya me ke nye kpakple mi le le gaƒoƒo ya me. Míele míaƒe Mawu do ke ɖe dzi. Elabe numetoto katã ɖe fia be Mawu ye wònye. Ye ke nye ame manɔamesitɔwo ƒe Mawu. Mebe míetsi be míado ɣli nɛ agblɔ be yedze bubu. Mebe afi sia afi ke ne le wòavo nanɔ ɖokuiwò me. Míele ɣli do ke ne Mawu. Ebena ke nu me ba ne masi nu ɖe nu me na o. Mebe fifi la Yesu le nane wɔ ke. Yesu se Togo be ɣlidodo. Tete ɖe to ɖe gbegbe yi ke Togo nyigba le la. Mebe gaƒoƒo ya me. Jesus. Nenye wò ye yɔ míele la, amlimamawo ɖe ɖokuiwò fia. Amen. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Do wò asiwo ɖe dzi le gaƒoƒo ya me. Mekato nunya yoxɔ la se miaƒe ɣlidodo. Ye ne edze nuwò kpɔ. Wala megaŋlɔ be mi o. Togoviwo bena megato mía nu yewo la. Kpɔ ɖa se míaƒe ɣlidodo. Ame ɖeke mele mía si o. Ne adze nuwò ko. Ne adze nuwò ko. Megaŋlɔ be mi o. O dziƒo, míehiã wò asi. Mebe megato nunya yewo la. Mebe se míaƒe ɣlidodo. O Yesu, eh, eh, adze nuwò. Yeah, yeah. Megaŋlɔ. Hey, hola, hola, Samia ɣlidodo. Hey, yeah, míaƒe xɔnametɔ. Adze nuwò. Yeah, va xɔ na mi la. Hey, hola, hola, Samia ɣlidodo. Ame ɖeka mele mía si o. Xɔnametɔ, va xɔ na mí. Likapo sata yabrasuka. Oh, Yesu xɔ na mi la o. Ya. Ame siwo katã tsɔa bubu na Mawu. Dana zikpui futawa wakoto. Likaposa. Nenye wonye. Togovio ƒe Mawu. Togovio ƒe Mawu. Do wò asiwo ɖa. Likaposata. Ebe ame siwo katã woƒoa kloku na wo Mawua. Dana zikpui futawa wakoto. Yesu Nanye wenye. Etogovio. Amamanamasito bamawe. Yesu ye. Dowa sioda. Dowa sioda. Yeah, yeah. Yesu. Meme dowa sioda. Makabo sata. Yeah, yeah. Oh, Yesu. Yeah, yeah. Ona matwanege. Yeah, yeah. Mebe kpɔtuku viwo ɖa. Kpɔnu yi ke me xixia le to ɖa. Mebe ɖe Kristo megaɖo be place o. Jeunesse megaɖo be place o. Esi Mawu dzi be wòado ebe asi ɖa. Yehowa se miaƒe ɣlidodo. Kpɔ dɔnɔ kɔdziwo ɖa. Ame ma le dɔa yi kɔdzi. Woayɔ dɔ nɛ o. Ao Yesu. Do wò asiwo ɖa lɔ. Do wò asiwo ɖa lɔ. Yesu. Amasiwo katã wotsɔa bubu na Mawu. Mebedena sikpi futɔwo akɔtso. Yesu ye menye wenye welia bamawu. Yesu ye. Ebedowa sioda. Yesu dowa sioda. Yeye nate. Onamato adamdala. Yeah yeah yeah. Yesu ye. Nalala cho nalala cho nalala cho. Nuwe mesiodo. Sing it, sing it. Prokonako. Yeah. Awo plemawu. Mahaji woselo. Yesu ye. Nuwe mesiodo. Awo prokonako. Yeah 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 yeah. Yeah mawe. Mawe. Yes, we. Anyo, anyo. Yes, we are. Jesus. Interviens, Seigneur. Interviens, Seigneur. Limaliata aliadada aliadada. Yes, yo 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 yo. Hey. Jesus. Hey. Yesu, Yesu, Alia da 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 da. Malika alia da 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 alia da da. Yeah. Shata alia. Yesu. Jesus. We call you God. Jesus. Oh, Yesu. Yesu. Likabradusa. Yehowa. We call Samia bali dodo. Samia bali dodo. Mene kuku Biblia gblɔ le Mateo ƒe agbalẽ etama si ɖeka bibi 26 bena eye Yesu kple eƒe nusrɔ̃lawo zɔ va yina la ŋku agbatɔ viawo nɔ mɔtɔ eye mose Yesu ƒe ŋkua wodo ɣli gblɔ bena David vi la Hey, Jesus. miaƒe nublanui tete Yesu trɔ mo ɖe wo nu Yeah. Brada da da. ƒe nublanui nɔ mene kuku meka le yi nɔnɔmea si. Ah, da, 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 da. Mekale yi tete ɖe to Brada si da o da la. bo shata Mekale alia ke da. agbea le nɔ na o. Medzi bena nye gbagblɔ miado ɣli na Yehowa be David vi la. We call you. Miaƒe nublanui. We call on you. Lead it up. We call on you. Come on, no, no, no. Thank you, Lord. Jesus. Limalagada bo shata. We call on you, God. Father, do something, do something, do something, do something. Yesu miahiã wo. Wasi sasa. Eɖela miahiã wo. Wotɔ yɔ si. Brada alia da da da. Yesu miahiã wo la. Wamenu bebe. Ya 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 ya. Ya. Le nyame. Yesu miahiã wo. Wasi sasa. Wasi sasa. De la Yesu Metrona wo. Never. Never. Hey. Ya ya ya. Jesus. Metro, metro, metro. Jesus. Nɔ gbɔgbɔ me míasubɔe, nɔ gbɔgbɔ me míasubɔe. Likabra alia dada alia dada bro shata ala. We call on you, God. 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 Madame Abitobe hare gba bena de. Hamole bio sebena. Africa ne ma wule. Megana nu na gbemo. Volulo. Dukɔ le biɔ se be. Fika Togo ƒe Mawu. Afrika Togo ƒe Mawu le. Oh, Yesu. Megana nu na gbe mi o. Ɖe ɖokuiwò fia. Bonulo. Magatrɔ gblɔe. Ame le biɔ se be. Afrika Togo ƒe Mawu le. Oh, Yesu. Megana nu na gbe mi o. Megana o, megana o. Bonulo. Bonu le nyagbe me. Ne Mawu bonu le nyagbe me. Oh, Yesu. Bonu le Togo ƒe agbe me. Ne Mawu bonu le nyagbe me. Bonu le nyagbe me. Ne Mawu bonu le nyagbe me. La papa le biɔ se bena. Afrika ne Mawu Afrika le. ne Mawu le. Megana nu na gbe mo. Yesu. Bonu Oh, Yesu. Amole biɔ se be. Eric Africa wo ma wale. Megana nu na gbe mo. Bonu Yesu. Mawu sinu medrenu de wonye. Etsɔ ye papa la tsɔ dzine. Oh, Wabala de mano esiai. Cabra hadosha. Moses blessed jobe. Enena. Mebenade. Mawu sinu medrenu de nanye. Etsɔ ye papa la tsɔ togo dzi. Yes, Lord. Wabala de mano esiai. Masese egbe si tsoƒe enenena. Ame si ke bɔbɔ nɔ anyi ɖe Hey. dziƒovi dɔmawu pɛpɛpɛpɛ. Egblɔna na Yehowa Mawu be. Masese egbe si tsoƒe enenena. Mawu sinu meɖo nu ɖo nene. Oh, Yesu. Etsɔ ye papa etsɔ dzine. Wàhálà dèrà lọ esia. Mɔsese kplesi tso penene. Mebe si mie yɔwa dɔnɔ mi lo. Dɔnɔ mi lo. Dɔnɔ mi lo. Esi mie yɔwa dɔnɔ lo. Dɔnɔ mi lo. Dɔnɔ mi lo. Si mie jogo dze mie yɔwa dɔnɔ mi lo. Oh, Yesu. Donabilo, Donablo. Simieyawa, Donablo. Donablo, Donablo. Simieyawa, Donami. Donablo, Donablo. Simieyawa, Donablo. Donablo, Donablo. Yehowa ngodi le nu. Godi le nu. Yehowa nunu bɔbɔlɔ. Bɔbɔlɔ. Yehowa godi, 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 godi. Yehowa godi le nu. Jesus. Yeah. Hallelujah. Ame ɖe ne gblɔ nya dzi. Ame ɖe ne ƒo, ame ɖe ne dze egbe ƒuƒu gbɔgblɔ me. Dze aɖe ye ye dodo. Gbɔgbɔ kɔkɔ ye tsɔe na mi. Ame ɖe ne gblɔe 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 gblɔe. Likanda ɖe ba sɔta ya ba ɖe ba. O ɖe ke ne ɖe be sata ya ba Lika ɖe ba. abra alia da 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 da. Jesus, we need you. Raka alia da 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 bo. Shata. Gblɔe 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 Lima gblɔe gblɔe lika gblɔe. da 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 da. We worship. We worship. We praise. Lima lika da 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 da. Jesus, Lika da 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 da. Jesus. Metsi me ma gblɔ dzidefo be nya ɖe na ame ɖe le kaƒoƒo sia me. Menya gbetɔ ƒe viwo, woado ŋugbe ma wɔ ɖe dzi o. Yeƒe to meku o, magbe sese na mi o. Yeƒe be metsɔ ɖe eme o. And surely he will do. Hold on to your faith. Your confession of the days of your life. And you will see the hand of the Lord Jesus. in your life. Enya yi ke Yehowa gblɔ ɖe Togo ƒe agbe dzi, eya koe ave me. Ta Togovi nya ma gblɔ na wò. Megavɔ o sia. Le xɔse wɔ ɖe asi. Eye ne nèli ɖa, nɔ nya ɖi gblɔm ɖe Togo ƒe agbe dzi. Nɔ nya ɖi gblɔm ɖe Togo ƒe agbe dzi. Eƒe nyagblɔɖiwo ave me na mi. Is the Lord. Is Is anything too hard for him? Is Yes, the Lord. Lord. He has said it. Surely, And surely he will Surely, surely. Hold on to your faith. Hey, your confession all the days of of your your life, and you will see the hands of the Lord in your life. Be my phone, Nane. Hey, Togo via, Togo via. Be my phone, Nane. Yes, Lord. We call you God. Lima Togo! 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 So Yehovah Baba. Aƒetɔ do ɖe mi miatso. Bɔla eʋu ka wòatsɔ ava. Eʋu tsa tsɔ ge wòle ava. Eʋu ka tsɔ ge le wò ava. Eyi ke wole afi ɖe ɖo ne dua la. Va nɔ ɣeyiɣi aɖe la, ahomu yawo le tutum. Enuwo le dzɔdzɔm. Ayawo le ƒoƒom. Enuwo le dzɔdzɔm. Ayawo le ƒoƒom. Enuwo le dzɔdzɔm. Eye wobe ɖi wobe dzi ɖe le ƒo. Zi ɖeka tɔ la kpɔ Yesu le tɔ dzi gbɔna. Mekɔ ʋu o. Afɔ wòkɔ le tɔa dzi zɔm. Le tɔa dzi zɔm. Le tɔa dzi zɔm. Zi ɖeka tɔ la, Petro do ɣli. Nu yi ke be ɣli wòdo la, ebe yekpe nu elabe tso ebe ɖevi me la tɔʋudala wònye. Mekpɔ amegbetɔ kɔ afɔ zɔ aʋu dzi kɔ. Aɖe ɖe be wòsia tata. Jesus. Eye wòdo ɣli bena ka, abe leke mi le ɣli do le Mawu yɔm be ne tɔ ne Togo nyigba. Edo ɣli be, Aƒetɔ, nenye wò ye la, ɖe mɔ ne mava. Togovi se, nenye Aƒetɔ yɔ mi le ɖe, aɖe mɔ nu yi ke wòŋlɔ ne Togo be dukɔa dzia, ave me. Yes, Lord. Meka leke míetsi ŋgbe o. Mebe meka leke Togo tsi ŋgbe le dukpɔtɔ gbɔ. Vɔ Mawu be ɖe, gakɔ ame mamlɛ kɔ ame gbãtɔ. Akɔ mi ame gbãtɔwo. Se, Petro zɔ tsia dzi kpakple be xɔse. Eyi eɖe eve. Eyi ke wo ebe xɔse gbɔdzɔ la, ede asi to ɣeyiɣi me. Zi ɖeka ke Petro bɔna ɖe yi ke wòne gbagblɔ mi le, edo ɣli le Aƒetɔ be, Aƒetɔ, lé nye asi elabe metsi tatɔ me. Ebe le wò trɔ ya ɖe, Mawu dza lé Togovi be asi. Ame sia ame yi ke yi to la, woaɖe wo aɖatsi. Menye be ne xɔ la la ke. Edo agbe ɖa le ta ɖe sia yi. Menya pena. Togo be mawa le agbe. Edo agbe da. Leta ne siayi. Babena. Lucia nusi. Negore ti ne. Na ne wava. Mena milo. Apeto na miafo. Hey. Eyesu na ne miafo. Na miafo. Yesu Kristo na miafo. Lucia nusi. Negore ti anu. Hey. Egblɔ ma me se me ke dze xɔlɔ kui la, ye ma da si kɔ. Wene xɔlɔ nu kua ɖe tsɔ. Nane ake. Tso keke fifia yi ma fɔ. Metsɔna be ne wo. Na ƒu tso tso ta ko ha. Ne ma wu ɖo aku nye hã dzi ɖe. Wene xɔlɔ nu kua ɖe tsɔ. Nane ake. Ne ƒu tso tso ta ko ha. Ne futɔ wotso ɖe mía nu hã. Ne mawu fa akɔ na ne luʋɔ. Hey! Hey! Yes. Hey! Apɔtɔ mi le rhythm now. Ne le rhythm. Hey, yes. Ne le rhythm. Jesus. Ne le rhythm. Jesus. La da da bo sha ta ta ta. Lindu li li bo sha da da. Ne gblɔ be yebe to me kpɔ o. Buwo to ɖe mía dzi. Ne nena ŋgɔ be mía dzi ɖe, aleke míawɔe ɖoe? Wene xɔlɔ nu kɔ ɖe tso na blo. Nane agbe. God bless you. sir. Fofo menya pa. Fofo menya pa. Togoviwo menya pa. Yehowa megblẽ mi ɖi o. Avɔsa le vi wɔ ɖe. Fofo ɖoɖoe nebe. Vi ne megano. Mawu li lo. Na, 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 na. Do wasiwo ɖe dzi le gaƒoƒo ya me. We just want to worship you. Jesus. Yes, Lord. Woo. Bebe ɖe, nanewo le dzɔdzɔm míele kpɔm míele se. Eya ta wòzi mía dzi be mí le la do ɣli na Togo. Yeah. Ne Mawu míado ɣli ne Mawu ɖe Togo ƒe agbeta. Kpɔ divinitewo kpɔkpɔwo woseme zizani ɖe kristotɔwo dome. Bebe dɔléle yi ke va yɔ be coronavirus ena be kristotɔ megate ŋu li ke o. Kpɔ ɖa, medzi la gblɔ na ame ɖe yi ke le ɖo tom fifi lae. Ebena mate elabe ku ɖe nunye. Yeah. Makɔe aɖo kɔkɔƒe elabe nye nye nukɔ. Yeah. Mebe Biblia be kpukpu ya edzɔna dzi nam ale gbegbe. Elabe ne mele nu me tom, mele kpɔ nu me toto me le vese ya la, enanam ŋusẽ. Yeah. Wotrɔ ya, nu te ya, gaƒoƒo sia gaƒoƒo. Eyi ke me mi le la, gblɔ ne Mawu bena ne do eƒe asi ɖo ɖa wòaxɔ mi. Mía míeƒo ƒu be míado ɣli na Yehowa. Yeah. Yesu li kpli wo, elakɔwo le megbe wo. Yesu li kpli wo Togo, ahawo mefu ameme. Anyigba atrɔ bu ha. Tɔwo wɔ gbe yatsiaƒu me hã. Megavɔ o. Megavɔ o. Eli kpli wo. Yesu li kpli wo. Ele kɔwo le megbe wo. Togo megavɔ megavɔ o. Yesu. Yeah. Wow. Anyigba trɔ bu ha. Trɔ. Mi ma va wo. Hey. Woyra wo ame ɖe. Wo yi ke wɔ tiatia be yeado ɣli akple mi. Ebe ebe to meko yeƒe abɔ meto ɖe eme o. Ele gbesɔsɔ be yeaɖo to miaƒe ɣlidodo. Eye meka ɖe edzi be dziƒo se miaƒe ŋkɔ. Ese miaƒe ɣlidodo. Dziƒo wɔ nyuie na mi. Meme tso ɣedzeƒe va se ɖe toɖoƒe. Tso dziehe yi ɖe anyiehe. Medo gbe ɖa be Yesu ƒe ʋu eyi ke kɔ ɖe anyigba eye anyigba mete nɔ te ɖe ɖo. Wobena ɖe kukuwo do go hã wode asi ŋeŋe me. Avɔ ɖe gbegbe eyi ke wozɔ tsɔ Togo. Eyi ke mi le ƒu asi gbe mi le do gbe ɖa. Avɔwo ne la tso. Ƒu asi gbe na do gbe ɖa. Yesu. Yesu. Ƒu asi gbe, ƒu asi gbe do gbe ɖa. Yehowa ne Togo. Ne Togo. Yesu ƒe ʋu. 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 Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Do wò asiwo ɖe dzi. Wòka ɖe edzi be Yesu ɖu dzi na mía. Le Mawu wò dome, eya koe dze na bubu. Le Mawu wò dome, eya koe. Le Mawu wò dome, wò koe dze na bubu. Oh, le Mawu wò dome. Medo dzesi nya ɖe be Togo la enye du tiatia. Mi meda gblɔ be le Mawu dome o. Le dukɔwo dome, Togo wɔ dze na bubu. Ezu nyagblɔɖi nyagblɔɖi. Le dukɔwo dome, Togo viawo wokoe dze. Ebe ɖe, ne le kpɔ cartographia dza ɖe, eduvi sue ɖe ko wònye. Gake sikawo le eme, klosalowo le eme. Enumetoto aɖe fiam. Ne mekpɔ dukɔ ɖe kpa ame ɖe tsã la va. Abe yeƒle anyigba ɖe, yewɔ usine aɖe, Libanewo xɔ Togo do se. Anya bena ɖe, Togo nye edu xɔasi le Mawu ƒe xɔme. Le dukɔwo dome, wokoe dze na. Gblɔgblɔ xɔse, gblɔgblɔ xɔse. Le dukɔwo dome, Togo woe dze. Mebe nyagblɔɖi ɖe yi ke gblɔ bena dukɔ la trɔ la, nyagblɔɖi hã etsa ele eme. Adzidzɔ na míawo be míenye Togovi. Meka ɖe ke nɔnɔme alo. Enumata míenɔ te ɖe gbagbaƒe. Mídzi be míade ɣli ne míaƒe Mawu. Togo maganɔ abe ale yi ke wɔ ɖo. Edzidzi míele tete ɖe tɔ. Gake le gaƒoƒo ya me ɖe, dziƒo se míaƒe ɣlidodo. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Oh Jesus, adzi ha ya na. Le Seigneur va rétablir l'unité de son peuple. Le Seigneur va rétablir l'unité de son peuple. Peuple dispersé, le Seigneur va vous rassembler. Yes, Lord. Peuple désespéré, le Seigneur va vous restaurer. Les surprises de l'éternel Dieu envers ses enfants ne sont pas finies. Les surprises de l'éternel Dieu envers ses enfants ne sont pas finies. La situation sera renversée. Pas de le cas. Hey. Les criminels verront le châtiment de la face de Dieu pour leur crime, le val noir. Chante, chante, chante. Le tombeau dans lequel nous sommes oppressés sera brisé. Jésus, nous comptons sur toi. Hey. Apporte-nous ton secours. Chante l'ensemble. Jésus, nous comptons sur toi. Hey. Apporte-nous ton secours. Ensemble. Wayo, wayo. Apporte-nous ton secours. Seigneur. Wayo, wayo. Apporte-nous ton secours. Jésus, nous comptons. Jésus, nous comptons sur toi. Hey, apporte-nous ton secours. Jésus, nous comptons. Jésus, nous comptons sur toi. Hey, apporte-nous ton secours. Wayo, wayo, wayo. Hey, apporte-nous ton secours. Wayo, wayo. Elito Dwama. Elito Dwama. Elito Dwama. Wayo, wayo. Hey, wayo. Apporte-nous ton secours. Wayo, wayo, wayo. Apporte-nous ton secours. Kaneti, kaneti, wayo, wayo, wayo. Apporte-nous ton secours. Yesu agbala. Seigneur Jésus, merci. Seigneur Jésus, merci. Merci. Yesu agbala. Yesu agbala. Nenye togovi lele tu ame o, lele tu ta o. Gblɔ Yesu agbe. Seigneur, merci. Le Yesu be kɔme miedo gbe ɖa le. Blema Mawu. Wò yi ke nye Mawu kpekpe ke. Wò nye Mawu koko nyako. Amenɔmenɔsitɔ ƒe Mawu. Mawu kplakadamatsu ʋɔtɔ. Edze kpetsi. Edze katsi. Hey, mebe miawo ya míedo miaƒe asiwo yi dzi. Be wò Mawu nyenye aɖe ɖokui fia. Yes. Dziƒo. Yes. Metsɔ kɔɔtu Kristo de asiwò me. Yeah. Enu yi ke le asiwò me xɔme ƒo ɖe But gbe no. ɖe o. Medzana ka ɖa. No. Metsɔ gospel dɔwo katã de asi me na ma. Yes. Nu ka ta míawo ya mi mate si nye kontra kakaka. Oh. Yehowa se míaƒe ɣlidodo. Yes. Na trɔ míaƒe subɔsubɔ be gɔmesese. Dziƒo. Míeda akpe na wò. Nu si nènye, mi mate ma gblẽ wò avɔ. No. Akpe na wò. Elabe nèɖu dzi na mi. Nèwɔ nyui na mi. Le Kristo Yesu ƒe ŋkɔ me. Ewòe la gblɔ be amen. Amen. Yesu yra wo loo. Amen. Medzila wò mɔnukpɔkpɔ ya. Meda akpe na Mawu ɖe wò ame yi ke ku wò connexion ɖe mía ŋuti. Nèku wò gamewo ɖe mía ŋuti be yeado ɣli yeaku mí. Ebe ame yi ke wu tsi la, tsi ƒonɛ hã. Dziƒo nedo go ne wò amenuveve na wò. Nàkpɔe abe blesiblesi nene. Kasia nànya la, azu ta na wò le Yesu ƒe ŋkɔ me. Meda akpe na Mawu ɖe tɔnye bubu tɔ pastor amenenukɔku ƒe agbeta. Esrɔ̃ kple via Mawu ne ɖo eteƒe na wo. Ne dɔ yi ke wole wɔ. Mawu ƒe amewo yi ke wole subɔ Mawu le nyateƒe kple gbɔgbɔ me. Meda akpe na Mawu ɖe miaƒe agbeta. Míewɔ míedo ɣli na dziƒo bena ne do go míaƒe dukplɔla bubutɔ bena tsɔtsiawo ƒe vovo yeƒe nya ne ke elabena dziƒo bena yenana anyi ɖe yeƒe viwo be subɔsubɔ me. Ewɔ na ma be ewɔ nu keke wluiwlui yɔ la enu yi ke Mawu ɖuna mi megawɔe ne kpa o. Ta esi Mawu dzi be wòawo tsi amlima woaɖe ɖokui fia. Yes. Meda akpe na Mawu ɖe ame ɖe sia ɖe ƒe agbeta. Elabena ne wɔ tiatia bena kple du la míada akpe na Mawu. Mawu ne wɔ ame veve na wò, ne ɖu dzi na wò le Kristo Yesu ƒe ŋkɔ me. Ewòe la gblɔ be amen. Woyra wò loo. Thank you, Jesus.